Hai semua, hai, apa khabar semua? Okay, nampak tak? You all nampak ya? Selamat berpuasa, Wanakkam dan Kanchana. Okay, hai semua. Okay, hari ni Kencana nak masak okay, nampak ya? Okay, hari ni Kencana nak masak kari ikan. Okay, kari ikan tenggiri dan juga sotong. Sotong goreng pecah perut. Pecah perut sebab dia kita masak masala tapi kita masak pedas sikit. Okay, so let's start. Okay, sekarang ni dekat sini ada minyak yang Kencana dah goreng ikan. Okay, sebelum Kencana nak buat fish curry ni, Kencana dah goreng ikan. I put little bit of garam dan juga kunyit. Lepas tu kamu goreng dulu. Goreng jangan terlalu masak lah, just half cook ya, half fry. Okay, yang minyak yang kita goreng ikan tadi Kencana dah guna sekarang. Sebab baru sedap tau kalau you nak buat. Ini adalah tips-tips dan rahsia-rahsia fish curry yang sedap lah sebenarnya. Okay, so kita tambah lagi. Hi everybody, hi Shanti, hi baby, hi Muhammadiyah, Devia, Siti, Gayatri. Hi, today I'm going to cook fish curry and also sotong pertel. Okay, actually it's a sotong pertel. I hope you all really can see ya. Can okay. Cannot see me, it's okay. The most important is the recipe. Okay, here I have halba campuran 1 sudu besar dan juga halba 1 sudu besar. Untuk fish curry selalunya halba is something very important bagi Kencana lah. Mak kan jatuh sekejap. Okay, nampak tak? Nampak ya? Okay. Okay, nampak ya? Okay, untuk fish curry, most of the Indian people when they cook halba, dia letak lebih sikit. Okay, dan halba ni juga bagus untuk badan ya, untuk sejukkan badan. Okay, so Kencana masukkan halba campuran and then halba. Okay, nah வந்து வெந்தயமோ mix pada herbs kari தாளிப்பு. I use that one ya. Lepas tu Kencana ada cili merah dengan cili hijau 2, cili merah dengan cili hijau, bawang 1 biji besar, curry leaf dalam 3 tangkai, kemudian bawang putih dalam 10 biji. Kita potong macam ni, belah 2 lah ya. Hai Komi, hai Rajeshwari, hai. Okay, so Kencana masukkan bawang. Kita masukkan bawang. Okay, so bulan puasa ni boleh lah you all nak masak fish curry ya. Okay, hari ni kita masak fish curry ikan tenggiri ya, ikan tenggiri. So Kencana dah masukkan bawang putih dengan bawang merah. Remember when you masukkan satu persatu, biar dia betul-betul masak, betul-betul goreng ya. Baru you boleh dapat each item taste. Okay, macam bawang merah, bawang putih, they have their own taste. Okay, so sekarang ni kita masukkan curry leaf. Curry leaf Kencana masukkan 3 tangkai. Sebab for fish curry leaf sangat-sangat important. Okay, say hi to me, hi. Okay, bukan halba campuran dan juga halba asing 1 sudu, halba campuran asing 1 sudu. Okay, kalau yang mana yang tak suka halba tu jangan tambahlah. Kalau Kencana tambah halba 1 sudu besar sebab Kencana suka halba letak lebih dalam kari ikan. Actually that's the thing gives you a better taste. Okay, aku speaking tiba-tiba mami. Okay, so நான் இதில் வந்து கடுகு தாளிப்பு, வெந்தயம் பார்த்தீங்கன்னா நான் எப்போவுமே ஃபிஷ் கறிக்கு வந்து கொஞ்சம் அதிகமாக தான் போடுவேன், அதுதான் ரொம்ப நல்லா இருக்கும் டேஸ்ட். அண்ட் தென் ரெட் சில்லி, பச்சை மிளகா, சிவப்பு மிளகா, வெங்காயம், பூண்டு. ஓகே, ஸோ bawang putih, bawang merah, halba campuran, halba, cili merah, cili hijau. Kencana dah masukkan. Hai Sabaria, hai Muhammad Akmal, hai Sabaria.
Syahriman, hi. I say hi to me. I tak nampak you all, say hi to me. Okay, so yang baru masuk hari ni Kencana masak fish curry. I hope you all really can see, okay? Can see ya, it's a fish curry. Okay, sekarang ni Kencana nak masukkan tomato. Okay, 2 biji tomato Kencana dah potong chop. Sebenarnya rahsia fish curry is this one. You must put extra tomatoes. You goreng dengan minyak dulu, okay? So 2 biji tomato I cincang macam ni. Kita masukkan sebab kita nak tumis dengan minyak. இந்த மாதிரி நீங்க தக்காளி பழம் சின்ன சின்னதா வெட்டி நீங்க ஆயில்ல வந்து நீங்க சொட்டே பண்ணீங்கன்னா அப்பதான் அந்த டேஸ்டே கொடுக்கும். நல்ல ஒரு taste கொடுக்கும் அந்த fish curry. So jangan lupa bila nak masak fish curry, you all potong cincang tomato macam Kencana tunjuk tadi, and then tumis sampai dia empuk. Okay, tumis sampai dia empuk baru dia sedap. At this point Kencana nak masukkan garam sedikit, so that bawang dengan tomato akan masak dengan lagi dia akan jadi lagi empuk dan lagi tasty. Okay. Hi Mala, hi Jessica, hi Ago, my tambi. Tolong hantar kat rumah, okay Miss. Hari Isnin ada postage, nanti ayah akan hantar, okay? Zaitun, hi semua, tunjuk hi to me, say hi to me. Okay, jangan lupa kalau siapa-siapa nak resepi ni, kalau you all nak ulang balik, nak tengok, boleh tengok YouTube Kencana. Kencana akan upload di sana juga. YouTube, follow search Kencana Devi saja. Kencana Devi, KENCHANADEVI, bukan WIBI. Kalau kamu search, semua resepi, macam setengah orang tanya Kencana biryani, how to cook, rasam, how to cook, semuanya ada dalam YouTube Kencana, okay? So ini pun akan masuk dalam YouTube. Maladi, hi. Abama, hi. Okay, sekarang today I'm cooking fish curry. Siapa-siapa yang baru masuk, Kencana masak fish curry ya. Okay, look at this, so lovely. Okay, sekarang ni Kencana nak masukkan terung. Okay, jangan lupa kalau you all potong terung, masukkan dalam air. Kalau tidak, dia akan jadi hitam, dia akan jadi gelap. So you kena masukkan, potong saja terus masukkan dalam air. Masukkan terung. Okay, masak-masak ni actually senang aja sayang. Okay, so kita masak Kencana nak masukkan bende. Okay, Kencana suka bende soft dalam fish curry, so I'm adding now. Setengah orang akan masukkan bende kemudian sebab dia orang nak a bit keras. It's up to you how you want to cook it. This is my way, I like this way sebab I like to have that bende soft when I eat the fish curry. Dah masukkan bende, jangan tunggu lama, kita boleh terus masukkan chili powder. Cepat kan? Senang kan? One spoon of chili powder. Serbuk cili 1 sudu besar. Kalau nak pedas tambah, kalau tak nak pedas tak apa, kurangkan. Serbuk cili Kencana masukkan 3 sudu besar. Jangan masukkan 4 sudu lah, sebab nak pekat sikit. 4 sudu besar. Okay. And then Kencana masukkan 1 sudu kecil turmeric powder. Serbuk kunyit, okay. Nanti lepas live klik aja. Yes, betul. Thank you Ago. Ni peminat I, pengikut I.
Sekejap ya, Kencana ambil air. Okey, sekarang kita masukkan air ya, kita masukkan air. Air tadi Kencana masukkan sampai sini. Can say about 2 cawan air ataupun 2,5 cawan air kita masukkan dulu, sebabnya kita ada air asam boy. Nanti kita nak masukkan asam boy pun boleh, asam jawa, air asam jawa. Okey, Kencana dah ramaskan air asam jawa. So at this point now, biar rempah-rempah dia semua betul-betul masak sedikit. Bila dia dah mula masak, and then Kencana akan masukkan all the fish. Okay, look at the color. Nampak kan? So kalau you all nak pekat sikit, you all boleh masukkan macam Kencana 4 sudu curry powder, fish curry powder. Tapi kalau kamu nak kurangkan pedas, kamu just kurangkan macam, the maximum is 3 sudu curry powder lah, the best. Okay, okay, kita biarkan dia masak sekejap. Sementara tu Kencana rasa Kencana nak goreng, oh tak apa, kita habiskan ini dulu, nanti takut. Wanaja, hi, nice sekali yes, sama Umi, hi Umi, hi Gomadi, Gomadi Mutu Kumaran, I call already ama. Izatul, hi Izatul, hi Gulai Asam Boy pun boleh kakak. Okay, so kepada mereka yang baru masuk dalam FB Kencana ni, live Kencana, Kencana sekarang tengah masak fish curry, and later I'm going to masak sotong masala. Okay, sotong masala pecah perut, tajuk album dia. Untuk sotong masala kita ada 1 kilo sotong dah bersihkan. Kemudian Kencana ada cili kering, halba campuran, cili hijau, dalam 2 cili hijau potong 2, kemudian cili api sedikit, curry leaf, 1 batang serai, 1 bawang besar, kayu manis, bunga lawang, bunga cengkeh, dan 1 chicken cube. Okey, ini untuk sotong. Okey, untuk sotong. Dan Kencana ada halia dan juga bawang yang dikisar. Okey, halia dalam saiz 50 sen, 2 ya, sebab halia is better for sotong. Dan Kencana ada ubi kentang. Okay, at this point now, I'm going to add a little bit more oil. Oil sebab oil tak cukup. Okay. At this point, I'm going to add all the fish. Kencana nak masukkan ikan sekarang. At this point sekarang ni, bila rempah-rempah dia dah masak dah, kita masukkan ikan. Sebab apa Kencana goreng ikan dulu? Supaya bila kita dah masuk dalam kari tu, ikan tu tak mudah pecah. Okay? And misal kata kari ni dia sampai besok, so ikan tu tak akan pecah lah, dia akan macam tu. Kadang-kadang bila kita gaul-gaul, kalau kita tak goreng dia akan pecah. Okay, itu sebabnya kita goreng dulu. And lagi satu sebab, bila kita goreng, kita guna minyak yang kita goreng tu, minyak yang kita dah goreng ikan tu awal-awal kita guna untuk fish curry lagi sedap. Itu sebabnya kita goreng ikan tu. Okay, so Kencana dah masuk semua. Okay, nampak? Okay, kita masukkan garam sedikit. Okay, kita masukkan garam sedikit. Dan sekarang Kencana nak masukkan air asam jawa. Okay, air asam jawa ni dalam 1,5 cawan air ataupun 2 cawan air, Kencana gunakan air asam jawa dalam segenggam macam ni. Okey, segenggam dia
banyak sikit tak apa untuk fish curry, okay? Kan tadi Kencana cakap kalau you masukkan 2,5 air awal just nice. Lepas tu kita masukkan air daripada asam jawa ni. So look at the curry, it's just nice, okay? Hari ni Kencana tak ada daun ketumbar. Tapi sekiranya kalau kamu ada daun ketumbar, sebelum kamu nak tutup api, tabur daun ketumbar. Lagi tasty, lagi sedap, okay? Okay, lepas fish curry ni kita akan masak sotong sotong peretel pecah perut. Sotong peretel pecah perut. Okay, actually kita dah done dah. If once dia dah betul-betul cook, I'm going to add 1 tomato yang Kencana dah potong. 1 biji tomato Kencana potong 6 ataupun potong 8. Last bila kita sebelum tutup api, kita masukkan ni. Just that's it, finish, done. Okay, this is almost done. Lepas ni kita alih dekat sini. Lepas tu kita boleh goreng sotong. Okay, hi Danam, hi Dana, Waalaikum sister, Waalaikum ma, Waalaikum. Watsala, hi Nurli, hi Reza, ikan tenggiri, yes sayang, ikan tenggiri. Today kakak masak ikan tenggiri, yes betul. Tilaga, chicken marwal recipe please. Okay, coming soon sayang, coming. Nirmala, sis, waiting for sotong recipe. Yes ama, I'm waiting for this also. Once this one finish cooking, then we can start. Mano Mani, you look thank you Mano Mani, thank you ma. Abarna Raman, Aka update recipe mutton biryani. Okay, sure. Okay, siapa? Cassandra. Did I left anyone's name there? Okay, say hi to me. Okay, hi Waishu. Hi Waishu, Hasni Hassan. Hi Hasni, yes. Okay, almost done. That's it. Actually, buat fish curry ni tak susah, dia senang saja. One time, 2 time you try, okay, then sure it will turn up nice. Okay, everything is super. I'm gonna taste. Make sure every time before you nak padamkan api, you taste, see whether everything is cukup ke tak. Slightly, sedikit garam. Garam tak cukup. That's it. So fish curry for today is done. I'm going to add tomato now. Okay, I'm going to add tomato. Dah masuk tomato, tak payah on dapur api ni kita on, kita just off it. Okay, Kencana dah off, leave it as it is. Sekarang kita masak sotongnya. Yes, I'm going to leave it here. Okay, so now kita akan masak sotong. Siapa suka sotong? Angkat tangan. Siapa suka sotong? Angkat tangan. Shulakshana, hi Kak, I cook your curry tanpa santan again. Yummy, yes. I always love, yeah, even my fish curry, I tak letak santan if you all notice. Because most of my cooking tak ada santan, melainkan macam masak lemak cili padi, sodi and all that. Yang ada, yang must compulsory ada santan, Kencana letak santan. Hi Lily, hi Kencana Dewi, your recipe murku. Okay, resipi murku sebenarnya Kencana dah buat dah kakak. Kakak boleh tengok dalam YouTube Kencana, YouTube Kencana Dewi. Okay, ataupun kalau senang nanti sebelum raya, Kencana promise Kencana akan buat murku. Okay, so now we going to cook the sotong. Okay, sekarang jom kita masak sotong. Okay, untuk sotong, okay, you all nampak tak? Ini bahan-bahan untuk sotong. Let me explain to you. Daddy,
Jadi, okay, as you all can see, Kencana ada satu bawang besar, tangan kanan ya, satu serai, cili padi sedikit, okay, yang mana tak suka pedas jangan letak, cili hijau, potong macam ni, okay, kemudian cili kering. Dia ada few type of chili, sebab tu Kencana cakap sotong masala pecah perut. Okay, kemudian kita ada halba campuran, satu sudu besar halba campuran. Kemudian kita ada cube, satu chicken cube. And then kita ada bunga lawang sedikit, bunga cengkeh dan kayu manis. Okay, so shall we start? And then of course kita ada curry leaf. Daddy, I need the cover for this. Okay. Okay, semua nampak ya? Semua nampak ya? Okay. Ini memang sedap makan dengan jeera rice ataupun nasi kosong. Okay, memang sedap. Macam mana nak masukkan bunga lawang, bunga cengkeh dengan kayu manis. Sekarang macam mana nak masukkan cili kering. Kita nak masuk cili kering, cili hijau, cili asin. Dia bila masuk cili kering ni, dia memang sedap. Okey, masukkan bawang. Dan masukkan satu batang serai. Lakukan Terida, all can see ya. Everybody can see, right? Tengku Karina, hi, Ana, hi. Okey, sekarang kita biarkan dulu. Kita nak masukkan curry leaf. Nampak You all nampak ya? Kencana tak nampak? Kalau nampak, say hi to me. Maknanya Kencana tahu you all ada, you all tengah tengok. Okay, so untuk sotong, Kencana masukkan satu bawang besar, cili hijau 2 kita hiris, cili api dalam 7 biji, kemudian cili kering dalam 7 biji kita potong. Lepas tu ada curry leaf, daun kari, serai 1 batang, kemudian kayu manis, kemudian ada bunga lawang dengan bunga cengkeh. Alright, ini untuk goreng sotong. Okey, sekarang kita boleh masukkan. Ini adalah halia dan juga bawang putih. Kencana dah blend. Okey, bawang putih dalam 10 biji, halia dalam saiz 50 sen tapi 2 kalilah, 2 besar. Besar tak apa. Halia dengan bawang putih untuk this recipe, kalau extra it's okay. Okay, kira dia macam besar ni lah ya. Hai semua, apa khabar? Mona Lisa, hai. Dauf, ya, Sri, Lata, Fida, Siti, Hani, Jalita. Okey, you all boleh masak untuk berbuka ataupun waktu sahur. Siapa-siapa yang suka sotong, you all can try this recipe. Memang pedas, memang sedap. Okay. Okey, sekarang Kencana nak masuk ubi kentang. 2 ubi kentang Kencana potong macam ni. Okey, remember, even ubi kentang lepas potong terus masuk dalam air ya.
Terung pun sama, ubi kentang pun sama. So Kencana masukkan ubi kentang dulu. Yeah, I'm going to add ubi kentang. Say hi to me, yang siapa-siapa tengah tengok tu. Hi Devina, hi Akak. Asam pedas resipi, okay, coming soon. Coming soon, asam pedas resipi. Okay, sekarang Kencana nak masukkan garam sedikit. Sebab kita nak ubi tu masak. Jangan risau kalau siapa-siapa yang baru masuk tertinggal resepi-resepi Kencana. Like today is fish curry and also sotong masak pedas, masak masala. Kalau kamu tertinggal resepi, just search for my YouTube Kencana Devi. All my recipe will be there. Jeera rice, biryani rice, tomato rice, chicken curry, red fish curry. Semua ada sana. Sardin sambal. Everything ada dekat sana. You all boleh tengok ya. Okay, sekarang Kencana nak masukkan sotong. Tapi sebelum masuk sotong, Kencana nak tunggu sekejap. Sampai ubi ni dia empuk sikit. Bukan empuk lah, dia masak sikit. Okay, meanwhile I can read your name. Mas Zalina, okay, who's that? Shamini, Serna, Usha, Ria, Muhammad, No, Sulakshana, Khatijah, Alia, siapa lagi? Mas Adam. Did I mention all of your punya nama tu? All your names did I mention? Maimuna, RS, hi. Okey, kepada yang baru masuk, hari ini Kencana masak fish curry, kari ikan tenggiri, dan juga sekarang Kencana tengah masak sotong masala. Okey, sotong masala pedas. Okay, now I'm going to add the sotong. I dah bersihkan sotong. Kemudian letak garam sikit, rendam, biarkan dia rendam sekejap dalam air garam, kemudian wash away few times, rinse few times sebelum you masak. Okay? Okay. Little bit more salt. Remember, when you wash udang or when you nak masak udang ataupun sotong, make sure you clean it properly. Sebab dalam sotong ni dia ada pasir-pasir yang kecil, so you have to open it, clean it, and then soak in salt water dalam air garam. Okay? Biar dia rendam sekejap. Okay? Okay. Siapa lagi? Maimuna, Zalina, hi. RS, hi. Okay, Adam, anak. Ini memang sedap untuk berbuka puasa ataupun untuk sahur. Memang sedap. Siapa-siapa yang suka sotong, this recipe will be very tasty and nice for you. Prema, I'm fine Prema, I'm fine dah. Hana, hi Hana. Siapa lagi? Vijaya, Wawa, Uma, No. Okay. Okay, sekarang sotong dah half cook. So I'm going to add the chili powder. 1 spoon of chili powder now. Now only, no, now. Coming soon. 1.5 chili powder. 1.5 spoon chili powder. So I have 1.5
1.5 chili powder. Just serbuk cili 1,5 sudu besar. Okay, you got it? Okay, now Encana going to add serbuk kunyit 1 sudu, serbuk kari ikan. Untuk sotong dengan udang selalunya guna serbuk kari ikan ya. Serbuk kari ikan. I'm going to add 1 big spoon and tambah lagi. Okay. Actually kepedasan ni you ikut your style, okay? Macam Kencana memang suka pedas, so I add curry powder lebih. Tapi if you want a bit less, boleh juga. Okay? Kita masukkan air sedikit. Okay. At this point, Kencana nak masukkan 1 chicken cube. Kalau siapa-siapa yang tak suka letak chicken cube, it's okay. It's okay. No worries. Okay. But if you letak chicken cube for this recipe, memang maules. Alright. Okay. Semalam Kencana lupa satu benda. Hari ni pun Kencana lupa satu benda. Oh my god, super yummy and super tasty. Okay, Kencana lupa satu benda. Semalam you all dah teka, ada yang betul, ada yang salah. So hari ni cuba teka apa benda yang I lupa nak letak dalam ni. Kalau you all pandai, I selalu guna bahan ni. I mesti ada bahan ni. End of the masakan mesti ada. What is that? Rindu drama Putri. Ya, I pun rindu you, Vijaya. Hai Wawa, hai. Cuba teka, there's something that I forgot to put in, to put on this. Kencana tak ada dekat sini. What is that? Oh my god. Looks yummy and looks tasty. Cuba teka, apa yang Kencana terlupa? Hai Cecilia, hai Faiza, hai Suhaini, hai Lin, hai. This is especially for those people yang suka pedas, suka makan pedas. Okay, you all follow this recipe. Is memang, if you follow exactly like what I taught you now, it will be very very tasty and you don't need anything else to eat with. You just eat with white rice. It will be very very tasty and very very nice. Okay, kepada sotong lover lah, lovers. Ada satu bahan Kencana terlupa. Cuba ingatkan. Apa dia? Hi from Singapore. Hi Kak Nurul. How are you? Dah lapar sis. Jom makan mana je. Fufu sotong ya. Kepada mereka, hi Nancy. Hi Ayu. Hi. Okay, kepada mereka Saraswati, hi. Kepada mereka yang baru masuk tengok Kencana punya live. Hari ni Kencana masak fish curry. I already cook fish curry, tenggiri fish curry. And now I'm cooking sotong. Sotong pedas. Sotong masala, sotong berempah pedas lah, something like that. Okay, makan ni boleh pecah perut. There's one item yang I terlupa. Thank you Mageswari, Manja, hi. Okay, satu barang yang I terlupa. Sekejap I ambil. Tada. Okay. Untuk this cooking, last kita tak gunakan air asam jawa. So kita gunakan lemon, lagi sedap. Lemon ni it gives a better taste and dia mild taste. Dia tak ada macam limau, not macam lime. Lime dia kuat sikit dia punya taste. Lime dia a bit soft dia punya taste. Okay.
try. Oh my god. Sumpah tak tipu, you all should try. Sumpah tak, memang pedas. Sumpah tak tipu, memang sedap. Siapa-siapa yang suka pedas, try this. Kalau tak suka pedas, same recipe, reduce the serbuk cili tu. Okay, Kencana going to perah lemon a bit. Jangan terlalu banyak, nanti dia masin dan kepedasan dia akan hilang. Okay, done for today. That's it. Done. Okay, we are almost done now. We are almost done. Oh my god. Sotong masak rempah sedap gila. Oh my god. This is special for those people who love spicy food. Can you all see? Can you all see? Sekejap. Okay. Can you all see? Nice or not? Okay. This is called sotong masak masala pecah perut. Okay. This is so tasty, so yummy. You all should try untuk bulan puasa ni. Okay, waktu berbuka, untuk waktu berbuka ataupun untuk waktu sahur. Okay, it's very tasty and it's lapar lah, yummy, you know, yummy. Okay, nampak? Nampak? Nampak Okay, okay. And then this is my fish curry. Yang kepada baru masuk, I would like to show you. This is my fish curry. Ikan tenggiri. I tunjuk you dekat. Okay, can you see? This is the fish curry. Today I made this fish curry. Kari ikan tenggiri. Okay, kari ikan tenggiri. Dia ada brinjal, ada bendeng, semua ada. Okay. So hopefully you all akan try dekat rumah nanti. Okay, untuk bulan puasa ni. Okay, nampak tak? Nampak Kencana ya? Sebab sebelah sini terang sikit. Okay, I hope all of you can try my recipe. For those people yang terlepas recipe, just search YouTube Kencana Devi. You can see all my recipe will be there. Okay, selamat mencuba dan selamat berpuasa ya. Okay, siapa ni? Kak Nurul, hi. Jamaila, Hani, hi. Krishnaveni, hi. April Jaysri. Nur Ain, ada tak I terlepas nama? Naza, Lins, Sarna, Ganesan. Okay, you all should try. Sotong ni memang sedap gila. Memang sedap gila. Okay, memang sedap gila. So, kalau dah cuba, kalau dah masak, upload dekat komen Kencana gambar yang you all dah masak. Okay, selamat mencuba. I love you all. Bye.